Guys, ingjar kap adim nang-arju-det non abangke. Neli YouTube channel ta along same video nangli pinlo si aphrangsi kadokave aphanta neli non dak ingjar kap angsong pensi nanglitum aphan kadokave aphanta kardom pajirlo, lasi Khorsing Terang ingjar kap nangkelang atum aphan aphanta nangkelang nong tang atum aphan comment along nangchipinon, neli vang alo pu same kadokave aphanta lasi kardom pajirlo. Lasi non abangke ingjar kap adim dolo neli ta yo. Khorsing Terang flyover. Ingjar kap abangke ningje det po chedon det mati di. Lasi jo dak dolo adim abangke yo. Ya de ya. Oh, pu-an ta yo, nephi la lang abang dopik yo. Ingjar kap adim si dolo. Khorsing Terang flyover laso adung lo pute pu abangke. Pu abangke Kasa Stadium lo, non 27 pute football patu doi. Lasi ini ya. Bike ke pachat ini deh ya, guys, ya ho. Tovar mesen lo ma he. Ya. Gari yo nangvek khoi phai deh ya. Dak helo jo adim abangke. Langmesen adim abangke. Kardom everyone. Khorsing Terang ingjar kap. Kardom guys, non abangke ingjar kap adim ingpu-et pen, ya, nangkejui abang non, adim abang langmepik an yo, pu basa yo. Hapu along kejui abang dopik an yo, hala ke. Pu hade, monit dopik an ajo apor hade, alam abangke. Non ke ingpu along hade, pri prank amajok ta vang long yo, ha. Gari ta cheleng pon nang ke. Yo, gari ke kam dovek lo. Enjoy vek lo. Ako nang ke sorkar vek lo, yo, gari ke kam dovek lo, yo. Ke, labang ke cancer hospital do hala ke. Kato party ko na paklang lo, hala abang arlo non abang ajo amusi paklang lo, yo.